di DP itu. Sudah di DP. Ini yang nyewa. Oh, ini yang nyewa. Dari mana, Mas? Dari Jember, Mas. Dari Banyuwangi. Dari Banyuwangi. Persiapan acara apa ini? Karnaval. Pada tanggal? Tanggal berapa? 23. Oh, Tanggal 22 23. Kedungrejo. Walah, oke. Mantap. Kata-kata, Mbak. Wes, tidak naik. Kapan acaranya, Pak? Tanggal 22-23 Agustus. Juli. Ya, Oh, bulan ini. di Kedungrejo, jangan lupa ke sana ya. Oke, merapat. Oke. Itu dari Kedungrejo. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel saya Sonora Official. Langsung tanda tangan. Langsung DP lur untuk persiapan karnaval. and 69 Project.